action ang tabang ora mismo. Ngunya na pagkahapon may makakasabay kitang tatabangan gikan pa sa Premier Distrito deng iba si Lerma Bonete de la Torre. Uy, partner. Bako yan so nabarian kan ngipon? Ako man partner, ang akin niya nabarian. Sa kamot. Kamot. Sungipon So bago kita nagsalang, may pigurulayan ng ngipon. Baka niya ko yun na yan so nabarian kan ngipon. Actually, Bako man partner, nangangalas ako kung usually kaya pero may nakabungis-ngis. Pero ngunyan partner, tagong-tago ang sa iyang ngipon. Nalapuan gayon o nabarian sa ngipon? Kuminulang partner, nagtutubod kapag nagkulang daan ngipon ng sarong tao, kulang man ang dalagan kan pag-iisip. Day man na koneksyon ang ngipon sa Kaya pag-iisip. sometimes yung partner gusto mo maging maugma, Pero kontrolado. nagtutubod ako na kung minsan ang ngipon kay puan man na pagpapahingaluan. Lalo na kung sige, ay ngat-ngat. Oh. Pata kasapon, pahit so ngat-ngat. Yan. Ali di kita Okay. partner. Maray na pagkahapon sa liwat tabi na Lerma. Yaon po ka mo digdiyo sa muyang studio. May irarami ka mo kay Congressman Taga-sain Saldi. sila partner? Tabako. Panal, pakikusog lang kang busis man. Panal po. Panal, Tabaco Tabaco City. City po. Ayan. Nanay na si Lawrence. Nahulog po, ma'am, sa bakod po, sa Kudal. Nahulog sa kudal. Nag-Spiderman si Lawrence. Nata nag-ano siya sa kudal? Nagtatrabaho siya kang Day kudal? po, may nailing da po siyang salag, tapos salag? nakabitan niya po. So, po, Bunay. kang Bunay. bunayan, kang ba yung... Una ko salad. Una ko partner salad. Salag pala. Salag. Salag, oo. Salag. Tapos may nakaputan po siya duman nakahoy, nabari po. Iya po Nabari. ito, so Burano ka lang kaw ang kudal. Ano man lang po to, sir. Arag man lang po iyan kan hanggang yan po. Oo, medyo ibaba lang. Ibaba Kaya lang lang, po. syempre. Kasing lang kaw databi kan ko yan ta, kamera. Oo, kaya lang, syempre. Nag-uulok-ulok si Lawrence, Gary. Nararumduman niyaan sa iyang kakarawan. Anong salag ito? Salag kan butike? Bayong? O ano? Bayong po. Bayong. Una ko, dinosaur. O ostrich. Ostrich. Oo. So, pagkakuha niya ka to, na outbalance siya. Opo. So, nahulog siya. Iyo po. Tapos dardara niya ay nagtindog po siya. Tapos sa kuya nagdulok. Ngayon mama makulugon nga po ang kamot Pero ko. nakuha niya so salag. Dahil man po. Dahil niya naabot. Pirang taon na pala ni si Lawrence? 5 taon po. 5 taon. Ayan mga kalikutan yan, Yaon partner. talaga yan. So, So, stage yan, partner, kan mga aki na Makaraw. garo na mga kiti-kiti na Yan. inapon. High energy. Tapos nagrani sa imo. Opo. Anong Kapot niya na suitsura? po. So kamot niya nag-iibi. Sabi ka, nagpapaluha po siya. Ngayon, mama makulugon nga tabi ang kamot ko. Sabi ko, pakailing ko po kay ito. Ay niya ko, bari niya ko inita. Dapat Nagkakawing-kawing na po. may mas paliwanag pa dyan manay. Opo. Tangarig magkalma. Ay, buboy, di ka magsyadong pakaibi. Yan kamot pa sana. Sabi niya po, Pag nagpatuli ka tigtitios nanting ko ang mas kulog. makulog dyan. Oo. Nagpapaluha lang po siya mga Nagpapaluha. mama. Tigtutios ko sa nangi ang kulog. Tabaka nga magdugo nga ini. Pero di man po siyang lugad. Ay, nabari. Nabari Opo. talaga. So, ngunyan, dinaranin do siya sa Siga po, di naraming Sa inot. ospital. Opo. Duman siya, siniminto. Dahil po, inano lang pong so, Bandage. bandage. Tapos sabi po kay to, kung maya mo ngayang maasikaso nga ang aki mo, Lunes ngaya, magbalik ka nga digde. Sabi ko, ma'am, day ko po kayang hilingon ng aki kung arog po ka ng sitwasyon na mapalunisan alungal daw pa sana ito. Sabado po. Sabado, papalat-alatong Tapos kang sabi labing po sa kayan magdam. sa kung maya mo ngaya, be, magduman nga ka mo sa private. Tapos nga, nga po yan na orthopedics, tapos x-ray nga tulusan. Kapag duman mi po sa private, po nguna ako nagdisponer. Tay napot ko po sa doktor kung gura no. Nakadisponer man po ako sir na 1.5, tapos nagduman na po kami kang agum ko sa private. Pag-abot po duman, sabi po duman sa nga day na po ngayon ini pwedeng mapahaloy kay ipon nga po ini operasyon. Operasyon. Opo. Tapos sabi ko man po duman, mga gura no man po sir ang ay day ko ngayon aram basta nga 1,000 nga iyan. Nya ko sir tabi, paano po iyan? Day kami niya akong kwarta, day man po kami PhilHealth. Tapos sabi po kayo, ay day nga kamo digdi pwede nga pag dapat nga digdi. So may kwarta pong na Inay ko. direct. Grabe talaga, Na no? po. Ta private da po ito. Nya Yun ko. ang pigsasabi ko, partner, sa Dumanlugod imo. nga po kamo sa BRT ta duman po da Pwede anday kwarta dumaan. public tapos pwede da pong makagadagat kung sa inda pong Pero duman sa Private. private, pira daa ang posibleng gastuson. Basta 1,000 da, 1,000. partner. Dahil man sinabing eksakto, Pero, pwedeng 100,000. oo, pero duman ako partner, medyo... Diyan ako pinanluluya, partner. pagtara Isipon mo, masaya ha? na, day ka mo digdi Partner, pwede. ang determinasyon katong doktor,
Kay puan ngayon maoperahan na. Di nga pwedeng palo yon. Correct. Aram niyan, emergency. Okay. Pero kan pagtaram sindang, di nga kaming kwarta, 1.5 sana. Ay, di ka mo digdi pwede. Kaya, garo, duman man mapangluluyaan mga... Nagiribi na nga ni po. Pag-arog ka ng pagkataram nadadangog ko po. partner, garo ako gusto kong madismayo. Ako gusto ko maging doktor partner. Gabus partner ng mga nagtitios. Pero ako muna ron ko. may paliwanag man dyan partner kung minsan ang mga Gulok kamidbid partner, kong so dahil doktor. ipon dyan partner, nag-giulok. May mga kamidbid man ako, ang paliwanag, paano da kaya magastos man ang pagdoktor, mapagal man ang pagdoktor, totoo kaya dahil man da talaga. pwedeng libre. Ang aram ko man sa mga doktor na mga may maray man na buot, gusto man ilibre ang serbisyo. Pero ito talaga na mga bulong, itong mga other services, talagang may charge. Pero ito, ining sitwasyon na iniiba eh. Dapat nga makuha na yan. Oo, Opera na mga nga ta, opera dahil nga tulos. pwedeng palo yun. Pag sabing, Dahil nga pero kaming nga, kwarta. dahil nga kaming kwarta, 1.5 sana. Dahil ka mo pwede rigde. Pero pwede rigde. sala, so, pakadali. Anyway, tabi, an kahagadan mo ngunyan ta nagdulo kamudigdi. Ano tabi ito, nanay? Para po ma'am sa stainlessan po tadeng po kaya kaming maranihan. Dura no daan pagpa-stainless. 60 po, 60,000. Ay, mahal man pala talaga partner ng stainless, ano? Pag na-stainless dayan, madugtong na sukamot ni Opo. Loren. Bigla, may narumduman naman ako partner. Mm. Maringani, so naraot mo aloy sa gibo sa aloy. Takon gibo pala nito sa stainless, mas mahal. Pig-refresh muna naman. Dublado. partner. Nag-move on na ako. Nag-move on. Oo, nag-move on na ako. Pasensya ka na partner. Pero ikaw partner, ikaw naman ang Ako naman nga ni, Oo. kuyan, So mga nadadagit sa mo partner na, sige ang barato. kuyan, ano yan, cruelty to animal. Ayan. Ako tapos na partner, ikaw naman. Ako naman. Anyway, 60,000 ang kantidad Stainless. kan stainless. Mahal pala so niya. talagang dai ka mong kakayahan. Para padyak man lang po kaya ang agom ko ma'am. Dai ka magsabing lang. Para pa padyak jack ang po. agom ko. Ayan. Pira na kinindo ka nagom. Tulo po. Tulo, yogon Pero mo ha. man ang boundary ni agom 50 po ma'am. a day. Opo. So paano nindo na susustainan pang uro although tuluan Dahil aki? 50 gayon, so boundary. Pero Opo. supig kikita, mga piraman. Maluyan po ma'am. Pang ang tig priority mi lang po ma'am kapag gatas kayong duwa ma'am. Gatas. Tapos pang bagas ma'am. Nababanggit mo na itong padjak partner na ginagamit ni agum niya. Pigkabitan na nindakan. Ang kabilan ko po sir na Pangapunan. surprise quotation Kan- tapos medical certificate. May pangapudan ka na duman sa padyak. Tanaling po alimbawa may magsakay po baga di may Makatabang so lamang. may maray pong buot taon lamang po. Pero ang aldaw na ito nakakabit sa padjak. Pun po kang kang webis po. Pero inano naman po. ang accumulate igwa naman. Hindi nga ni po. Aram mo partner, medyo mamundong pangyari. Si Suaki, nagkabit sa kahoy, nabari. Ang nabari, isuto lang. Ang kaipuan ko niyan, stainless. Stainless. Para sukahoy lang ng nabari. Oo. Ang kabayadan, pang stainless partner. Stainless, 60,000. So, wara sindang nakuha lamang duman sa pagkabit. Siguro talagang tios mo niya. Dahil mapagal ang buhay ngo niyan. Or baka sa ditso pagkasurat mo. duman Pero sa dahil padyak. tabi dyan, ang kahagadan mo, ma-stainless si Lawrence. Pag na-stainless si Lawrence, medyo magigianan sa imong pagmati bilang ina, ano? Opo, ma'am. Hindi ko po kayang hilingon, ma'am, na arog kayo ng sitwasyon, ma'am. Pampirang Kaya aki mo yan. Panduwa po. Panduwa. Kaya po, dawa, ma'am, magkilim sa kung saan maray lamang po, ma'am, mga aki ko. Sige, ilin ka ni Lawrence. Sige. Kaurunon mo po si Congressman Saldico and Congressman Garbin. Manay. Kan ako Bicol Party List. Ipaabot mo sa Sige imong po. pangapunan. Nag-iiling sin sa imo ngunyan. Congressman Tabe, ako po nang nagmamakairak po na sana po matawan po nindang sa kuyang aki. Padeday po kaming madumanan. Kamupuan sa kuyang pag-asa. Na matabang po sa muya. Salamat, Tabe. Si Lawrence bilang aki na mamatian niya partner ang kagabatan. Dahil Ay, ka aram na mo. magparapasaway. Yolo, Kung Bibi po kaya Lawrence. Day may magpara- wanda ako na day hingin magparasakat sa madam kudal. na mataanos ta. Day ko aram madam kung say na kumakong kwarta. Ang agum ko nga ni po tigdiri ta na mabungguta. Na Gari po, tuliro baga, naman. opo. Tuliro naman. O sabihan mo si Ago mo, dahil magpabunggo ta. Imbis na si Loren sana ang problema, madagdagan pa. Arog kayan partner ang kamawutan kang ina para sa iyang aki na Siyempre, partner, nadadangog gusto tataramon ganina, dahil ko kayang hilingon ang aki ko sa arog kaining kamugtakan. nakaabot tabi na nay Lerma ang sa imong kahagadan kay Congressman Saldi sa paagi ni Congresswoman LB Sidenyo na daingipon. Na bawal ipailingon yan ang sa iyang mouth. Maski daingipon siya ngunyan, nagdigdi talaga para ipaabot sa imo ang maray na bareta tabi na nay Lerma.
Congresswoman, maray na pagkahapon tabi, ano ang bitbit mong maray na impormasyon, maray na bareta para Base sa duman mag-ina? sa nadangog mo man ay LB na pangapudan sa ako Bicol. Pagtaram ko na po kay Boss Aldi tapos kay Kong Garbin ang problema ni Nanay Lerma. Inaprobahan niya na po sa 50K. Salamat, ma'am. Pampa-stainless kanaki ni Nanay Lerma. 50,000? Opo. Yaon na po sa social worker, Nanay, na kay Ma'am Ging na po. Sinda na po ang ma-process kayo. Wala ka nang babayadan sa stainless. Aso naka-discount? Dahil na po, 60 po. 60. Kasi mayroon pong... Ay, guwapa. Guwapa. So, gabos na gagasuson sa pagpa-stainless ni Loren, sagot Ariglado na. na. Tapos So, na sagot po. na. Tapos po, pag-admit ka na, mo, papa-enroll ta sa PhilHealth. Then yung hospital bill po, sasagutan pa ka na ako, Bicol, Thank as you, per Ma'am. kong saldi ko. Mensahe Para mo dahil po. na ka mong problema, Nanay, ang problemaho na lang, so pag duman sa ospital, pagpabulong kay Lawrence. Ako naman po tamang ini sa muyang pamilya. Opo, kung may mensahe ka po kay Ano ang Kong mensahe mo Saldi, kay Congressman Saldico, Congressman Garbin sa ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako sa indo na tinabangan po nindo sa kuyang aki. Nakulaon pong salamat. Congressman po. sarong kaugmahan kan ina na So, again, suicide na Manay LB, partner. so stainless, 60,000, ayos na ito. Sagot Tapos na, kung kanako ano man ang Bicol. magiging bill sa BRTTH, Sasagutan pa ka na saguton pa ka na ako Bicol. So, pigsasabi mo, ang kaipuan na lang, makaduman sinda. Opo. Naka-schedule na po siya actually. Naka-schedule na kayo sa Wednesday. Admitted po sa Lunes. Ang Lunes. opera da po, Miyerkules. Hindi po Ayos na mananggad kami sir na pilil. Oh, bahala na si Pati Manay ang LB. Pag-enroll sa PhilHealth, si Manay LB. bago siya Daran mo lang, magay. Nanay, si birth certificate ka na mo, Opo. si marriage contract nindo. Ay, Pag dahil naman man po kami kasal. birth certificate mo, Birth birth certificate. certificate ka na darahon sa hospital. Birth certificate kanina, Kanaki. saka Gusto birth mo certificate pang kanaki. magpakasal. Oh, abangan mo. Abangan so, mo. Ah. So, mas wedding kan ako Bicol. Yan, abangan mo. Magpakasal Pag-isipan ka mo. mo na kung gusto mo talaga Baka mag-schedule ka mo sa first district. Oo. Oh, digdi sa second district, tapos na. Sa Ayan. first. oo. May problema po kaya ma'am ang birth certificate kang agum ko. Asikasuhon mo na, tangaling in time na magkaigwaning mass wedding sa first district. Oh, maka-line up ka mo. Oh, Ano? maliban dyan sa pagsagot sa stainless, sa babayadan sa ospital, pag-enroll sa PhilHealth, pag-alalay kan serbisyong LB Sidinho, Oo. ako Bicol Party List, Congressman Saldico, Congressman Garbin, igwa pa! Igwa pa! Ning sorpresa Ayan. regalo sa imo. Siyempre, Ang ako saro Bicol sa mga Party List. pag-iisip nindoan sa indong pang-uro aldaw. Juday! Pasok! Pasok! And Alwin Pasok. Ayan. Food packs and water packs. Medyo partner, ang nareparo ko, may problema talaga sa tubig sa Legazpi. Ayan. Nagbabawas ang tubig. Initabi, bit-bit mo an pamahawan, pangugtuhan, pamanggihan. Bala ka na kung paano nindo ini o ikukonsumo. Partner, nagkukulang-kulang talaga ang tubig sa Legazpi. Ayan, kaya kaipuhan talaga partner ni malinig na Dati, tubig. dakulang tubig. Aha. Ano po ang mensahe mo tabi, Nanay Lerma? Dakulaon pong salamat po ma'am. Oo. Sa indo po sa staff as in kay congressman po. As in kay lalong-lalo na po kay Ate LB siya po ang suniranan kong inot. Talaga pwede ka na maging congresswoman. Pwede na ni Vice Governor. Pero magpangipon Bilog muna na... siya. Pero albay. magpangipon muna siya. Sasaro sa mga requirements, qualification, dapat Gurano ang stainless ng ngipon, partner? siguro partner ba Ito, ito? kung sa kamot 60,000, kung ngipon, Kung pirang sa ngipon, ngipon, manay pirang ngipon. Kung sarong ngipon siguro, mga 10,000. Eh, ranita kay Congressman Saldico. Pwede. Pangapudan, tabi. Eh, pakonsuelo lang yan, mga tugang. dae. Taram nindo ang katuyuan kang programang ini maliban sa pag-ayuda, pagtaon ng Pagpaugma. kagianan, pagpakonsuelo. Pero actually, partner- gusto ni Congressman Saldico, happy ang mga Bicolano. Naka-schedule na si Nanay LB na magkaiguan ng ano. Stainless. Oo. Okay. Schedule na yan. Ah. Di ba? Ah. Nailing ko si Nanay Lerma, talagang yaon na ang ngirit. Naka-smile na. Subulos kan luha niya So, na bago pundo na. magabatan mundo, Oo. ngunyan nagiana na. Okay? So, Okay. yan mga tugang, saro na naman na kababayan ta, ali sa Primer Distrito Canalbay, ina na nagmamahal, nagmamakulog sa iyang aki na nabarian dahil sa pagkahulog sa kudal, ang natabangan kan ako Bicol Party List sa pagi ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Sa sabuyang pagbubelta, padagos ang pagtaunin ayuda, padagos ang pagtaunin tablet, Mapauran kita pagtaunin ng papremyo! Yes, mapauran kita partner ng papremyo! Tara sa pagbabalik kang Tabang Ora Ora mismo! mismo!